İş sahası yok, yatırım yok, tekstil yok, tarım yok, hayvancılık yok. Hepsi bitti gitti. Gençlerimiz, evlerimiz hep batıya doğru gidiyor. İşsizlikten burada kimse el atmıyor, kimse yardım etmiyor. İş sahası olsa kimse gitmiyor. Gidip orada 20-30 milyar kira verene kadar burada evinde oturacaklar. Bir iş yeri, bir iş sahası. Gençlerimiz hepsi boş. Okumayı da bıraktılar. Çünkü gücü yetmiyor okumaya. Gidip çalışıyor el alemin otelinden, işlerinden çalışıyor. Ailelerini geçiriyor. Eğer okuma olsaydı, iş imkanı olsaydı hem okuyacaktı hem de burada çalışacaktı. Büyük bir geneli işsizlikten dolayı gidiyor. Buralarda fabrika falan olmadığı için işsizlikten dolayı gidiyorlar. Boş geçiyorlar, ne yalan söyleyeyim. Sadece geziyoruz, tozuyoruz. Bazen kafeleri falan. Öyle boş geçiyor. Bir de genç nüfusu bir yandan o yandan da şey oluyor böyle azalıyor. Ama büyük bir çoğunluğu işsizlikten dolayı. Ve işin. Se kurkil mehne. Her şey ki molda rozu hatta ödger hakkı göre kadasını yıkıt. Ey şu İstanbul'u saat ancak şey xudan ket. Kere de saat sola ancak şey xudan ket. Hekelliyle telsiz ki fabrika geçirken gencin meynoçun noçuna çuli noçuna İstanbul'u hem hem yaşlıyla pilemeyle miloyla bir xudan revine çuyna. Hem jliyaneşin xudan ket, ev jliyaneşin xudan ket. Ev jalveri ma ev fabrika batı çet bi zotaliye çet bi. Azmaliye çeken. Her cihaki tişeveçiken genciliğe olsun, genciliğe ceberdon, cehilana boşta ki lazım terbiye kili biken can genç nesin. Kaza خالی بیان هر چیزی داره ما. یاشلی ماشلی که دام اینا یاشلی چیش بینوی. یاشلی نشین نشین نویجا خواه جا شول کن. لازمه اولش دولت یا دولت ببیند یادم میداد اما فکر مواسا مهل نبی خدا هم پیشه بینم بیوادی بینم لیره مثلا چه وقت خدا که چون سنره دو جگاره تینان دو جگاره حق ریوانا دیخد حق ریوانا دیخد ربنانشین و گنجن پاره بو لازمه اوجی حقی و هیا باطالن عطالن مجبوره بشن یعنی چارسیزیت شن و کیفاخانه شن حسنا کن بچن اما مجبورن چه دولت جی مثلا ما فابریکا استانبولی بلیه چید Diyarbakır yani cih batı çeydi mamuli doğuy bu çişine. İş yok, fabrika yok. Gençlerimiz hepsi gitti. Batı tarafına gidiyorlar. Doğu tarafında iş yok. Hepsi batıya kaydılar. İş olanakları yok. Mesela fabrikalar olsa, tekstil olursa, başka da bir aktive yok. Gençlerimiz yapacak bir şey yok. İş yok.